daytoy a video ti 43 nga OFW ani Josephine, 2 kilometro ti kaadayuna, manipod iti napabetak a US Air Base. Daytoy ti rason nga agpadaan na pagdesisyonan na ken ti employer na iti Bahrain iti panagawid nan iti Pilipinas. March 23, babaen iti tulong ti employer na natalged ken nakaradkad a nakasangpet iti pagilyan. Tubo isuna ti Barangay Taping Lagangilang Abra, kena ikamang iti Barangay Taping Dolores, kenadaan 5 anak. February 28, nang rugi anak kariknada Josephine ijay Bahrain, ken dagiti kabangibang apagilyan, te epekto ti tensyon ti nagbaetan ti Iran ken Israel. Siyempre, agbuta nga mo ta, ma'am ta, aming kami ta, bigla-bigla lata na dyan, ma'am, nga pus nga pasabog na. After that daytan, ma'am, agsasaro nun, halos sinoras din. Nadangwa agwangwangan ma'am tag-alert gamin di cellphone mi ma'am agwarning tapos agwangwang tapos no nakawangwangan ma'am at nanto di sumabogan ma'am ti pamay amin ma'am agyan kami diyon nagtibalay ma'am bawal ti rumwar nga ako ay grabe ma'am na permit butong ko ma'am DJ nga kuan na panagpasabog na ma'am ta ti aglum mga anak di ma'am ipagal namon ko nga mapanak jewar kasi bawal adya baka gamin ada debris wano ko nga may yawawan te kuan na trauma ma'am ta no daduman no agirikop lang namon ko no kalakma di CR arwangan de kani di dabugmot ma'am di aguni katatam amukmot pen ma'am pasabugmot tan nga di kuanan ma'am 2 atawen kenupat a bulanen iti Bahrain ni Josephine. Gapoy tagtultuloy atensyon, kararag ken ti pamilyana, tinangalaan na ti pigsa ti patinakam. Number 1 ma'am kararag. Kada oras, minuto kararag. Tas siyempre ma'am, dadya nga pa nagsapasabog, badi ma'am mo no, mabiyag kami palaang. Kuang kami dyan. Di tayo mo ma'am kasi, di tayo maman no kanon tayo. Waray da kami dyan, da kami ito no kanon na tayo ngalaan na po. Pero dadya nga pasamak talaga nga. Di tayo naman no, makalasat tayo or what ma'am. Niamong ko tinagdisay iti kuan bali duwa kami nga nagpatang dayjay kanamong ko ma'am nga kailangan pa lang ti ag-exit ta kaya dayjay nga rod nga mapaspasamak ma'am. Kasi inbaga nga minti mo na ma'am inbaga nga ituludak ti shelter. Jay Bahrain ma'am. Ti kuada ngam ko na i-exit kan habang kastiti ko ako na ma'am. In booking nak de March 17. Pero cancel flight dayjay ma'am ta close ti airport ti Bahrain ma'am. Idi kuwada di Bahrain airplane ti mawag di kanamong kuminda ka man nga di dayan ma'am nga mabalin yun dati agawidan nga bus Bahrain to Dammam tapos Dammam to Manila ma'am. Amak kenda nagmeti ng balkot ti pamilya ni Josephine, kabayatan ti kaadda na iti balasiw taaw. Danag amin ang panunot ako, siyempre pamilya nga rod. Sawa, madanagang kami at kasi nga ti pasamak na idi. Pumunta talaga ti kuwak nga makaawid tayo siyempre, orasin no, agdandanag ka, siyempre gubatin. Urawan trabaho na naman. Ay ma'am kanyak idi ako, agtaltalgada mo lang ti kuwak ID, ti kati employer na ma'am. Kaso ati tungtung palam mi at. Kunati OWA, manarimaan ti repatriation program ti gobyerno para kadagiti OFW nga daijay Middle East nga apektado ti tensyon. Upon arrival, ma'am, ito'y NAIA or EJ Airport, ma'am. At then po ni OWA, the DMW and the OWA together with the different national agencies, ma'am, nga mang sabat kadagiti OFWs tayo EJ NAIA, ma'am. So, paglapag-dapay lang, ma'am, EJ Airport, andun na lahat, ma'am. Naka-ready amin ng dagiti national agencies nga mang cater kadagiti OFWs nga sa mga sangkot, ma'am. And then, depende po kasi, ma'am, i-assess da po no anya iti assistance nga maitiyag kadagiti OFWs. And then pagdating da po dito'y dito'y probinsya tayo, waya dalat tamat nga umay i-visit ti office ni tapno kasta ma'am kitaen mi met no anya pay iti dagdag ma'am nga programs nga mabalin nga maabil dagiti OFW. Maibasar ti datos, pakabuklan at 24,000 ti OFW nga brenyo as of 2023. Idinto sa nga ribo met ti bilang dagiti Abrenyan OFWs nga adda dijay Middle East. May summit as seafarer nga brenyo ti karaman ti repatriation ti gobyerno.
adda maipaay nga assistance kadagiti repatriated manipod Middle East. No kasali da ma'am ija ayanti OFWs na sinabat ta ijay airport. So adda ma'am iti dagay do ma'am makareceive the immediately for 10,000 pesos. Like jay jay umay tatay bigat from Saudi Arabia dohan nga kasali iso na ma'am ija ayanti charter flight tayo. May na-assist da gamin ma'am during arrival in the airport ma'am na-assist iti DMW and OWA ma'am. So adda iti immediate assistance ma'am nga naited kanya da amounting 10,000 Ano pesos. ring assistance ba? Bale part iso na ma'am iti repatriation program iti OWA. Kalaksidan ti immediate relief assistance, mabalinmet ang maipayan nagiti OFW ti livelihood assistance, kenda dumapay a programa ti OWA, depende iti assessment. Dakkel unay ti yaman ni Josephine ken ti pamilya na tan nakaawid ang nakaradkad. Ngem no may kan ti gundaway nga agsublimanen iti balasiw taaw ang naggapuan na apaman ang natalgeden ti sitwasyon, saan nga agpangadwa amapan manen gapo ti kinarigat ti biyag. Jessica Boreta, Balitang Solid North.